Nunarsuarmi tamani napparsimaviit illersuutissaminnik pissarsiniarnissaminnut ajornartuuleruttorneranni kalaaleqaterput Gorm Geisler Vold angerlarsimaffimmini Kinamut assiaqutinik peqqinnissaqarfimmut akeqanngitsumik tunniunneqartussanik sanaartuleruttorpoq. Tassa napparsimaveqarfinnut ansigtsmaskine sanavunga. 3D-printer atorlugit. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nuummi meeqqeriviit, atuarfiit, atuarnerullu kingorna paaqqinnittarfiit qaammat ataaseq matoqqareerlutik sapaatip akunnera una ammariartuaartinneqalerput. Ammariartuaaqqinneq qilanaarineqaqisoq Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqeriveqarfinni atuarfeqarfinnullu immikkoortortaqarfinni pisortat nassuiaapput. Nuummi atuarfiit nalinginnaasumik ima nipitutigisartut, qaammat iluitsoq nipeqanngingajavittarsimasut, pissusissamisut nippaqqikkiartuaalernissaat qallivoq. Atuarfiimmi pingasunngorpat ammartussanngorput. Ullumi aqagulu atuarfiit piareersassapput atuartut takkunnissaannut. Amerlasuunngorlugit katersuussinnaanngillat taanna suli atorparput. Taamaalilluni atuartut ila ullaakkut atuariartortassapput ilaallu ualikkut. Atuarfiit immikkut isiginiarneqarlutik inuit 100 sinnernaveersaartinneqassapput. Soorlu atuartut illersorniarlugit anitsiarfinni ataatsimoorpallaannginnissaat pinaveersaartinniarlugu anitsiarnerit aamma aaqqissuussaanerulissapput. Atuartut minnerit soorlu første klassiniit sjette klassinut ullaakkut atuartinneqartassapput angajulliillu ualikkut atuartinneqartassallutik. Atuarfiit namminneq nalimmassaassasut atuarfeqarfiit pisortaata aamma nassuiaatigaa. Atuartut ataatsikkorsat tamaasa atuariartortinnagit avittaarlugit ingerlagallassuugut. Qasukkaaqqinnissaasa tungaanut. Tassa tiimit kinnerullutik ingerlassapput taava fagit anginerit annermik ingerlatissavagut. Meeraaqqeriviit meeqqeriviillu piffissami kingullermi meerakisaarsimaqisut aamma ammaqqikkiartuaarneqassapput. Tulleriiaarinermi siullertut angajoqqaat illugiillutik inuiaqatigiinni pisariaqavissunik atorfeqartut qitornaat meeqqerivimmiisinnaapput. Aappaattut angajoqqaat suliffeqarfinni aprilip 14-ianni ammartuni atorfeqartut qitornaat meeqqerivimmukaassinnaapput. Tulleriiaarinermi pingajuattut inissisimapput ilinniartut qitornaat. Meeqqeriviit namminneq aalajangissavaat tulleriiaarinerni qaqugu kikkut meeqqeriviliarsinnaanersut. Meeqqammi sivisuumik meeqqerivimmiisimanngitsut meeqqerivimmiileqqinnerminni sungiussiartornissaat pingaaruteqarpoq. Toqqissisimasumik utissappata meeqqerivimmiinnikuunatik qaammat ataaseq tassanngaanniit tamarmik uteraluarpata kaoserneq toqqissisimannginneq angisuujussammat, taamaattumik aaqqissuinikuuvugut meeraaqqerivimmi sapaatip akunnera ataaseq affarlu atorlugu meeqqat uteriartornissaa, meeqqerivimmi sapaatip akunnera ataaseq. Meeqqeriviit tallimanngorpamiit meeraaqqeriviillu sapaatip akunnerata tullianiit tamakkiisumik ingerlaqqilernissaat kommunimit naatsorsuutigineqarpoq. Meeqqerivinni nalinginnaasumik ingerlaqqilernissaq qilanaarineqarpoq. Ulluinnarmi uternissarput assorujussuaq erinigaarput. Naalaartuarneq ullormiit ullormut tiimimiit tiimimut pilersaarusiaq nutaat qasunarsigamik, aamma qarasamut qasunaramik, taamaattumik qujanarpoq tassunga killittugut. Atuareernerup kingorna ornittakkat ullumimiit tamakkiisumik ammalerput. Meeqqerivinnut tunngasut sammiinassavagut, tamatumuuna Kujataani inissanut tunngatillugu sammisaqassalluta. Meeqqerivimmi inissat Qaqortumi amigaatigineqartuarsinnarput. Tamatuma kinguneranik Qaqortumut ilinniariat ilaasa meeqqatik mikisut ilinniarfimminnut nassartariaqartarpaat. Tamanna ilungersunarsinnaasartoq GUX-imi ilinniartut ilaat panini sisamanik ukiulik nassarlugu ilinniarfimminukartuartariaqartartoq oqarpoq. 24-nik ukiulik Ane Maria Enoksen Campus Kujallermi GUX-imi ilinniarnini januaarip qaammat aallartippaa. Panini sisamanik ukiulik Sina Pipaluk ilinniarfimminut ulloq manna tikillugu nassatariuartariaqartarpaa. Ullumi tuluttut atuartinneqarput. Tassa siullermik atualerama paarsisussaarsiuusattaraluarama. Taava iluatsikkaluariarluni. Ulloq ataaseq ilagiunik. Taava aqaguani nalunartarluni ilageqqissaneraat. Kisianni tassa nassartuaannarpara. Tamannalu ilungersunarsinnaanerarpaa. Kisianni siullermik soorunami qanormaa malinnaaniarnermi ajornalaartorujussuunikuuvoq. Qanoq nipaarsaaqqusisoqattaarnarnermi siullermik. Ane Maria Enoksen meeqqerivissaaleqisuni kisimiinngilaq. Qaqortumimi meeqqerivimmiititsilernissamut utaqqisut massakkut 59-iupput, Kommune Kujalleq tamaat 99-iullutik. Inatsisartut Inatsisaat 2012-imeersoq najoqqutaralugu meeqqerivimmiilernissamut tulleriiaarisoqartarnera Kommune Kujallermi meeqqeriveqarnermut ataatsimiititaliap siulittaasuata nassuiaatigaa. Tassa imaappoq inunnik isumaginnittaqarfiit iluanni sullitat meeqqat tassani første prioriteteqartut taaneqarsinnaapput. Taava ukua illit ilinniartut sammisatit tulleriiaarinermi nummer tre, fire-miillutik taakkua. Taamaakkami ila utaqqisunik allattorsimaffimmi nikerarsinnaasarneq nummer 11-galuarluni nummer 13, 14-inngorsinnaasarneq aamma taamaakkami taakkua takissaasarput paatsuunngissutigineqartarlutillu. Qaqortumi meeqqeriviit meeraaqqeriviillu sisamaapput, unalu meeqqerivik namminersortut ingerlassimasaraluat nutarterlugu kommunip ingerlateqqilissagaa pilersaarutaammat utaqqisarneq sivikinnerulissasoq neriuutigineqarpoq. Qaqortoq aamma eqqarsaatigalugu meeqqeriviit ilaat ningiusap siunissami aggersumi tassa nutarterneqarnissaa, allilerneqarnissaalu aamma siunertani siunniunneqarnikuuvoq. Taassuma aamma pilersaarusiorneqarnissaa ukioq manna aningaasaliiffigineqarnikuulluni kommunalbestyrelsiminngaanniit. Una. Paninilu nassarlugu Campus Kujallermi GUX-imut ilinniariartortariaqartartup ukiamut aggustimi atuleqqikkunik Signe Pipaluk meeqqerivimmi inissaqalissasoq neriuutigiinnartariaqarpaa. Maanga tikikkatta paasiniaaseqattaarpunga sianeqattaartarlunga ilaatigut akisoqarneq ajorami. Taavalu akissutit taakkuunnaanerusarlutik utaqqisuniikkami utaqqisut allattorsimaffiit malillugit isaatitsisarmata taava utaqqisariaqartugut. Campus Kujallermi ilinniartut qaammat ataaseq tulliuttoq atuareerunik misilitseqqatissapput. Danmarkimi suliffeqarfiit, namminersortut soorlu nujaleriviit, biilernermut ilinniarfiit eqqartuussiviillu ullumi ataasinngornermi ammaqqissasut partiit isumaqatigiissutigaat. Neriniartarfiit, imerniartarfiit, pisiniarfeqarfissuit, højskolit efterskolillu ammaqqissinnaanissartik suli utaqqisariaqassavaat. Danmarkimi coronavirusimik toqquteqartut manna tikillugu 364-iupput. Statens Serum Instituttimit kisitsisit taama takutitsipput. Napparsimavimmut unitsinneqartut sapaatip akunnerini kingullerni ikiliartorput. Coronavirusimik tunillatsissimasunit 7515-iusuni 4312 peqqissipput. Napparsimavimmut unitsinneqartut ataasinngornermi ullup qeqqata kingorna 84-iupput. Ane Lone Bagger uippakajaarnermik napparsimalluni uninngareerluni maanna piffissami tamakkiisumi suleqqilerpoq. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilageeqarnermut nunanullu allanut naalakkersuisoq coronavirusip nunatsinnut takkutinngitsiarnerani sulinngiffeqalersoq mattussaasunut ilaalluni maanna Ilulissaniit sulivoq. Ajunngitsorujussuuvunga. Aamma qujanartumik uippakajaarnermik eqqugaanera annikitsunnguusimavoq. Ane Lone Bagger oqarpoq nangillunilu. Namminerluunniit malugisimanngikkaluarpara. Suleqatimma sulisummalu malussarneratigut taanna paasineqarpoq. Kinamut assiaqut tassa ima ittoq. Nunatsinni maanna sananeqaleruttorpoq. Nunarsuarmi tamani napparsimaviit atortussaminnik pissarsiniarnissaminnut ajornartuuleruttortut nunatsinni angut angerlarsimaffimmini Kinamut assiaqummik sanasinnaalersimasoq Qanoruumiit alakkarparput. Misileraasaqattaarluni uteqattaartarneq taamatut computerimullu, printerimullu. Gorm Geisler Wold Nuummi angerlarsimaffimmini Kinanut assiaqutinik nunatta peqqinnissaqarfiani atorneqarsinnaasunik qarasaasiaq 3D-printerillu marluk atorlugit sanaleruttortoq takusarparput. Tassa napparsimaveqarfinnut ansigtsmaskine sanavunga. 3D-printer atorlugit. Gorm Geisler Wold namminersortuuvoq meeqqanullu immikkut ikiortarialinnut siunnersortaasarluni. Siornatigut qarasaasialerisarpoq 3D-printerinillu suliaqartarnikuulluni. Danmarkimiit Kinanut assiaqutinik sanasinnaanersoq aperineqarami. Ingerlaannaq akuersivunga. Taava sivisuulaartumik piareersariarlugit akuersissussat aamma piareersariarlugit pissarsiariarlugit. Taava sanalerpunga. Aajukkua amerlasoorujussuit. Taakkua ansigtsvisir atugassiatut uunga plastikkilerlugit katersugassatut sanaat aallartippakka massakkut. Printeraanik ataasiakkaarlugit printerneqartarput. Atortut tamarmik suliffeqarfinniit tunniussaapput. Inu IT 3D-printerinik atukkiussisuuvoq, Kontorforsyning Nuuk Offsetilu plastikkinik tunniussisuullutik. Taamaattumik Kinanik assiaqutit peqqinnissaqarfimmut akeqanngitsumik tunniunneqassapput. Tassa akeqanngitsumik atortussai, ukua atortussai tamarmik akeqanngitsumik pissarsiarivagut. Taamaattumik aamma sanariarlugit napparsimaveqarfimmut akeqanngitsutut tunniussassatut pissapput. Nunarsuaq tamakkerlugu coronavirusi peqqutaalluni napparsimaviit atortussaminnik pissarsiniarnissaminnut ajornartooqapput. Taamaattumik namminersortut ilai napparsimavinnut ikiuunissaat nunat ilaanni peqqussutaalluni. Nunatsinnilu nakorsaanerup Gormip suliai nuannaarutigisimavai. Takutikkiartorakkit ilisimaaqatigalugit naapikkatta assut nuannarisorujussuuaa. Kinanut assiaqutit imaaliallaannagaassaanngillat, 3D-printeri plastikkinik aatitsilluni ilusilersuisarpoq, eqqoqqissaartorlu nassaarigaanni arlaleriarluni misileraasariaqarpoq. Tamannalu piffissamik atuiffiungaatsiarsimavoq. Artornarnerpaaq ilagivaat ilaatigulluunniit ippassaanikkunni tassa sussa unippunga, iluatsinneq sapilerpara. Kisianni tassa misileeqqikkaanni ilungerseqqilaaraanni taava iluatsikkaanni nuanniinnartarpoq taamatut. Gorm Geisler Woldillu neriuutigaa inuit suliffeqarfiit allat 3D-printeriuteqartut, pappilissanik plastikkiuteqartut kajumissutsiminik nunatta peqqinnissaqarfianut ikiuilissasut. Gormillu naatsorsuutigaa sapaatip akunneranut 100-t missaannik tunniussaqarsinnaasalluni. Eqqarsarpunga katersilaariarlugit sapaatip akunneriikkaarlugit immaqa 100 tungaanut tunniussinnaavakka napparsimaveqarfimmut. Kiigitilerisarfiit, utoqqaat illui allallu pisariaqartitsisut. Piareerpoq. Piareerpoq. Kinanut assiaqutit akuerineqarsimasut nakorsaanerup Henrik L. Hansenip KNR-imut uppernarsarpaa. Canadami Nova Scotiami inuit ikinnerpaamik 16-init toqutaapput. Angut 51-inik ukiulik sumiiffinni assigiinngitsuni nalunaaquttap akunnerini 12-inni aallaasersorluni toqutsisaqattaareersoq aallaavaat toqullugulu. Angut arlalinnik inuartarinnittoq politiit biilii atorlugit angalaarsimasoq paasissutissiissutigineqarpoq. Canadami aallaasersorluni toqoraasarnerit USA-mut sanilliullugu qaqutigoornerujussuupput innuttaasullumi tupassimaqaat. It's just something that I never ever expect to happen here. Tamaani taama pisoqarnissaa ilimagisimanngitsoornarpara, angerlarsimaffinnut qanittuararsuuvoq, assut annilaarnarpoq. Nunatsinni timmisartuussineq kisimi uninnganngilaq. Nunarsuarmimi tamani timmisartuussinerit coronaqarnerani qaammatialluit ingerlanerinnaani ikileriarujussuarput. Europamilu timmisartoqarfiit annerpaartaanni 2019-imi aprilimut naleqqiullugu 90 procentinik ikinnerusunik maanna timmisartuussisoqartarluni. Coronavirusillu tuniluutinnginnissaa anguniarlugu timmisartoqarfiit timmisartullu soorlu maani Kinami salinneqakulasarput. 从前到后，从上到下这样一个顺序。Avatangiisit eqqiluilluinnarnissaat qulakkeerneqarniassammat timmisartut ilui eqqiarneqakulasarput. Nunarsuarmi nipilersortartut erinarsortartullu tusaamasaanerpaat angerlarsimaffimminnit arfininngormat tusarnaartitsimmata 1 milliardit koruunit isertinneqartut aaqqissueqataasut Global Citizen allappoq. Taakku WHO peqatigalugu One World Together at Home, tassa kalaallisut nutserlugu nunarsuaq ataaseq angerlarsimalluta ataatsimoortamik aaqqissuisuupput. Nunani tamalaani YouTubekkut TV-kkullu akunnerit arfinillit sinnerlugit aliikkusersuisoqartoq dr.dk allappoq. Aningaasat katersorneqartut coronavirusimut akiuiniarnermut atorneqassapput. Taavalu inuppassuugunartut ulluni makkunani ajornartorsiutaat immaqa annerpaatut taasariaqanngikkaluartoq pillugu nassasiuteqassaagut. Nuuk qaammat ataaseq qaangiummat matuneqarmat nujaleriffit aamma matuneqarput. Inuppassuit killortinnissartik qilanaarilluinnalerpaat ilaallu allaat qapertariaqalersimapput. Nuttassimasoq qapertariaqalersimasorlu naapippagut. Ukku soorlu takinernutilaaginnarlugit sinnera naatsuarnerlugit. Taama Isak Benjaminsen qaammatit tamaasa killortittaraluarpoq. Qaammat sinnerpaat, qaammaqqissaanngilara qangaaneq. Kisianni qaammat sinnerpaat kingullermik killortikkama. 10 centimeter immaqa tallereerput. Sukkasarneq naaneri. 90-ikkunnili nujakkaajusarsimagaluarpoq, kingornali aatsaat taama tallitigisimasut oqarpoq. Tallinikuugaluarpoq 90-ikkunni kisianni taamanikkut inuusuttuaraanik. Jum. Naturligt taamanikkut kisianni massakkut talleqaat. Isak kommunimi sulisuuvoq uanilu takusinnaasatsitulli naatsigisunik killortittaraluarpoq. Maannali tallivallaaqimmata kingunerluuteqartoq Isak oqarpoq. Takeqaat torsugamik, taava ulluinnarni soorlu torsoqimmat niaqorluutigilaartarpaat killortinnginnera pissutaallu. Nujaleriffit matoqqanerini ilaat nuttattut, ilaat qapinngisaannarlutik qapersimapput. Fordi jeg bliver jo tvunget til at blive klippet af mine drengene, fordi jeg kan ikke holde det ud længere, men det er ikke fordi, jeg kunne have godt ventet lidt længere tid, men Qapernissaminummi pilersaaruteqarsimanngikkaluarpoq. Takorloorsimanikuunngisaannarpara taama qapeqqassallunga kisianni nasaqarnaqaaq. Aamma suernermut makku nujaqanngitsunnguakasiit qanoq qiusartigippat. Naapitatta elektrikeriusup ernerata 20-nik ukiullip kammaatalu nuttappallaaqimmat killorumallugu uteriiserfigisimavaat. Killorpaannga taava illakusalereerlutik killorlunga aallartikkaminnga trimmererlunga eqqarsarpunga tassani ajortoqarpoq. Taava tassa illaqattaarlutik, naamik, tatiginarpallaaratik. Erneratami kammaatalu qaperniarsimanngikkaluarpaat. Sunaaffa tunuani ajoqqinnaartumik inerniliisimasut tarrarsuutikkut qiviarama oqarfigiinnarpakka tamaasa peerniarsigit. Nujaleriffit matoqqanerini killorteriaannaasimanngitsut ilagaat Kunngissaq Frederik, taanna nujaleriffit Danmarkimi ullumi ammarmata killortissimanilersaarpoq. Nunatsinnili suli utaqqisariaqarpugut. Nuummiu Aili Pedersen sapaatip akunneri marlukkaarlugit killortittarsimagaluartoq aamma nutsalluinnarsimavoq. Nujaleriffiillu utaqqikitanneqarluinnaleraluartut Nukannguup qapernini ajunngitsortaqartoq oqaatigaa. Kisianni iluaa soorlu allaanngilaq naalattorujussuullunga. Nuummi nujaleriffiit apriilip 30-ata tungaanut matoqqapput. Siusinnerusukkut ammassappata Naalakkersuisut innersuussutaat apeqqutaassapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Unnussiorluarisi.